Coucou les amis, j'espère que vous allez bien. Content de vous retrouver aujourd'hui pour une nouvelle recette. La vidéo que je vous propose, c'est comment faire des gésiers piqués. On ne pense pas plus, on y va. Ici, pour débuter la recette, j'ai pris quelques gésiers de poulet que je vais mariner avec mon assaisonnement de barbecue qui est disponible actuellement en Côte d'Ivoire aussi. Un sachet de 200 grammes, 1 kg, un sachet aussi de 500 grammes, 250 grammes. Pour ceux qui seraient intéressés, je vais laisser les différents contacts en premier commentaire qui sera épinglé. On va très bien assaisonner. L'idéal serait de laisser reposer pendant 2 heures minimum. Mais là, vu qu'on n'a pas le temps, nous ne sommes pas chez nous, on va aller directement. Ne faites pas attention au cadre là. Hein. Donc, le type qui vend le poulet piqué là, il va commencer à embrocher les gésiers, morceaux de gésier déjà marinés. He hailed the results and he was saying, you know, this is a victory of reform over corruption. So not only has he let the allies high and dry, he's forced them back into bed with the same people who he accused of massacre. Ici, après avoir fini d'embrocher, il viendra par la suite piquer. Vous pouvez prendre votre assaisonnement, mariner votre poulet, bien chic, là, aller donner aux gars qui vont poulet piquer là. Eh, mon frère, il faut piquer, tu as beau dire pour moi. Ça va donner peut-être 500 000 francs. Il va faire la chap pour toi. Tu prends le poulet chez lui, bien sûr. Et puis tu marines avec ton assaisonnement. C'est ce que nous on a fait. Et voici. Ils vont laisser tout ça, les gésiers cuire doucement. Voici mes deux là qui sont déjà cuits. Là, ils vont dresser les deux qui sont à côté là. Ok, là, voici le résultat de mon gésier piqué là. Si tu as aimé, n'oublie pas de liker, de t'abonner, puis de partager. On se dira bye bye. Là, juste rajouter oignon, mayo et puis moutarde. Ici, on complète aussi, il n'y a pas mal, hein. J'aime ça. Ici, on complète aussi, il n'y a pas mal, hein. On va te faire là. Elle te fait, elle me demande de me dire, on va manger. Bon. Il doit s'asseoir, tu t'assois. Concernant mes produits, voici mes produits qui sont là. Vous avez le mini pack. Le mini pack est composé d'une boîte de 200 ml bouillon d'assaisonnement et tout le reste c'est la boîte de 100 ml. Barbecue, cancan, passe-partout, viande, volaille, poisson. Et le pack normal, les sachets sont de 200 grammes. Voilà. Bouillon d'assaisonnement, la grosse boîte là est de 500 grammes. Vous avez un petit sachet de piment aussi. Ça, c'est pour le pack normal, pas pour le mini pack. Le pack normal est composé de cancan, passe-partout, viande, volaille, poisson et barbecue. C'est 200 grammes par sachet. Et la grosse boîte du bouillon d'assaisonnement, c'est de 500 grammes par boîte. Donc,